ішінде өзінің YouTube каналында жоқ балалы қырымтатар әйлесі 4 видео шығарды. Бұл видеоның не аққында олғанына бұзы мұқтерлеріміз араштырды. Назлы Хатиче ве Эльмаз, олар Мис Карачул адлы YouTube каналының қараманлары. Видеоларда қызлар мерей ашларды насып пешірілгеніні көстерелер, ойна, ерла, ешер, оқуылер, әрше қырымды тартылынды. Ана тіліне балачықларының севге ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын, олар евіте интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Эпс видеоларыны қызлар ана бабаларының жер телефонларына шығара алар. Малы кокну бутварха папала, азбарда ягмур яга, ягмур яга, боле аджайи палата кезеде, ягмур тывын темен юреде. Олар, олар видео шығарма бек севейлер, бек бекенелер. Атта олар деймі, озарларында қалға етелер, менім түркім, менім шиырым сен айтыма дейі. Мен деймі, еқі әркес білежек, әркес айтысын, әркес оғренсін. Карачул әйлесінің YouTube каналында ілк видео 4 айдан әвел пейда олды. Шымда анда 100-ден зиядесі видео бар. Оксана Еминова, Евгения Пекунова, Хабервер, Йоа, Қырым. Сонки 4 ай ішінде